Bako luwas sa kaaraman kan mga residente na nasa pamitisan sa Nakan Bulkan mayon, naman tinidong nasa alert level 2 status ang Bulkan. Ang barangay Kagawad na si Rose Dorado kan barangay Bungali Gaspe City, kalmado sa naalagat aminadong dawa papaano, handal man siya sa posibilidad na magtugaliwat ang Bulkan. In kaso kaya na umabot na itaas sa alert level 3 status ang Bulkan, mapipirita na naman daasinda makisusuan sa evacuation center. Ang tao kaya digdi, as long as nadai pa sindang nahihiling na ano, harabo magarali. Ta siyempre sa mga proper nindi habo na ninda barayaan. Medyo nakakatakot kasi sa pigsasabi nga ni na dakol na daw ang nakatambak diyan sa may Bunganga kang Bulkan. So ang mga tao digdi pig ano may mana ano man mangyari dapat preparado kita. Sinta Mary Ann kan barangay Mataanag asin Tatay Roger kan barangay Mabinita, mayo mandaanan na mamatay ang kakaiba sa Bulkan. Alagad mayo manda ang mamawara kung amay pa nagtataga preparar na. Siyempre po, magdadara kang mga gamit, tapos sararo po sa room, arog lang po kaan, sa tubig, nagasama kaipuhan nun. Siyempre, kung ano ako yung kampibok, siyempre maandal man kami. Kung ano ako yung kampibok, siyempre. Ang ano yung residensya kang mayon, mag-evacuar. Sigun sa resident volcanologist kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of FIVOC sa si Dr. Paul Alanis, Oktubre 7 pa ka nakaaging taon kan ipaisararom ninda sa alert level 2 status ang Bulkan mayon, mantinido inisundo sa presente. Suway sa nagrululuwas na bareta na ipigtas ninda ang alert status kan Bulkan. Da ipaman kaya ninda kulang pagbabago sa kamugtakan kay ni Apuera sa padagos na pagdakula kan lava dome sa crater. Naepekto kan mga pagyugong na matean sa Masbate, Sursogon, asin Camarines Sur. Kumbaga parang napipilipit ngayon yung bulkang mayon, kaya parang napipiga yung mga lumang magma na hindi lumabas. Nakikita naman natin yung sa mayon, may isang parte dyan na kumbaga, may isang tipak, natipak yung bahagi ng crater na nakaharap dito sa Legazpi at Santo Domingo, yung sector na yan. So nandyan yung danger, yung panganib na baka dyan bumagsak yung isang bahagi nito. Poon kan Enero 18, total na 294 toneladang sulfur dioxide flux ang ipigbuga na kan Bulkan. Dugang pa ni Alanis, yaon permi ang posibilidad na bigla na sanang magtuga ang Bulkan mayon. Urug na kung magkaigwanin pagtipak sa lava dome na posibleng magkausa rin pyroclastic flow. So yung pyroclastic flow is ito yung ano yan na isang ano yan nangyayari yan kapag merong either kapag nagkakaroon ng eruption, so isang bahagi ng nilalabas na material is paitaas, pero may isang bahagi din na pababa naman. So yung mga materials ito is combination niya ng mga bato, mainit na bato, mainit na gases. Sa presente, maigot na pigbabawal kan FIVOC ang paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone, siring man ang pagbabawal sa gabos na klase ng aircraft na mag-arani sa crater kan Bulkan. Pagsisyerto kan FIVOC, padagos ang saindang pag-monitor sa iro kan Bulkan mayon, urog pangyaon sa napermi ang mga posibilidad na magkaigwanin pagbabago sa aktibidad kan Bulkan. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana.